Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем ылтӑн кӗркунне куравран таврӑннӑ. Унта 25 ҫӗршывран тата Раҫҫейри 50 регионтан пахча ҫимӗҫпе сӗт-какай туса илекенсем хутшӑннӑ. Чӑваш Ен аграрийӗсем 31 медаль илме пултарнӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов правительство ӗҫченӗсемпе ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти тема пирки малалла тӗплӗнрех. Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫӗрулми кӑларса пӗтернӗ. Елчӗк, Ҫӗмӗрле, Улатӑр районӗсенче те паян-ыран ӗҫсем вӗҫленмелле. Ытти ҫӗрте лаптӑкӑн 10-15 проценчӗ юлнӑ. Канмалли кунсенче республикипе 200 гектар кӑларнӑ. Хӑш-пӗр ҫӗрте ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеменнисем те хире тухнӑ. Ҫӗрулмисӗр пуҫне ҫӗр ӗҫченӗсем пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ, куккурус выраҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян кашни уяр кунпа мар, ҫумӑрсӑр сехетпе усӑ курмаллине палӑртрӗ. Куккуруса кӑҫал пуҫласа вӑрлӑхлӑх акнӑ. Тухӑҫӗ пӗр гектартан 40 центнер. Вӑл выльӑх-чӗрлӗхшӗн пахалӑхлӑ апат шутланать. Ҫавӑнпа ӑна ытти хуҫалӑхсене те акма сӗнеҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗтсен те куккуруса пуҫтарма май пур. Ылтӑн кӗркунне куравра иртнӗ ларура ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсен процентне саплаштарма федераци бюджетӗнчен 7 миллиард тенке яхӑн уйӑрассине пӗлтернӗ. 70 миллионӗ Чӑваш Ене килӗ. Кредит проценчӗсене саплаштарма укҫа-тенкӗ ҫуккине Сергей Павлов малтан та пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Бюджетран килекен 70 миллион инвестици кредичӗсене саплаштарма кайӗ. Кил-ҫурт тытса пыракансен кредичӗсем валли 220 миллион тенкӗ ҫитмест. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти регионсем усӑ курман укҫа-тенке тепӗр хутчен валеҫӗҫ. Сивӗсем ҫывхарнӑ май пушарсем нумайланаҫҫӗ. Ҫакна чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн статистики ҫирӗплетет. Кӑҫал республикӑра 800 хутчен ҫулӑм алхаснӑ. Ҫӗршывра пушарсен йышӗ кӑшт та пулин чакнӑ пулсан, пирӗн патра ҫав шайрах юлнӑ. 68 ҫын вилнӗ, 75-ӗн аманнӑ. 77 миллион тенкӗлӗх пурлӑх кӗлленнӗ. Уйрӑмах хӗллехи вӑхӑтра пушарсен йышӗ ӳсет. Ҫавна май ҫӑлавҫӑсем нумай ачаллӑ ҫемьесем, пӗччен ватӑсем пурӑнакан вырӑнсене тухса тӗрӗслевсем ирттернӗ. Ҫынсене сыхӑ пулмалли пирки хаҫат-журнал, радио-телевидени урлӑ асӑрхаттараҫҫӗ. Михаил Игнатьев шар курнисен миҫе проценчӗ ҫурт-йӗрне страхланипе кӑсӑкланчӗ. Пурӗ те 17% ҫеҫ иккен. Республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх пулӑшӑвне шанмалла маррине, ҫурт-йӗре страхламаллине аса илтерчӗ. Хӗрлӗ автан ытларах чухне ҫынсен айӑпӗпе алхаснине те палӑртмалла. Мӗнпур пушарӑн 70 процентӗнче ҫынсем ӳсӗрле е пирус чӗртсе ҫывӑрса кайнӑ, е электрохатӗрсене сӳнтерме маннӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Строительство тытӑмӗ яланах экономика аталанӑвӗн локомотивӗ пулнӑ, ҫаплах пулать те, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсемпе хуласен ертӳҫисемпе йӗркеленӗ канашлура. Унта хускатнӑ калаҫу питӗ ҫивӗч иртрӗ. Канашлӑва пуҫланӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӑван ен мӗн авалтан строительство ӗҫӗнче малти вырӑнта пулни пирки аса илтерчӗ. Ку вӑл хальхи вӑхӑтра та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ахальтен мар Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн тинтерех иртнӗ ларӑвӗнче чӑваша ырӑ сӑмахпа кӑна асӑнчӗҫ. Ытти регионсем хушшинче пирӗн тӑван ен бюджет укҫипе питӗ тухӑҫлӑ усӑ курнине палӑртнӑ унта. Хысна ҫаврӑнӑшӗнчи кашни тенкине строительствӑна хываҫҫӗ. Ҫавна май ҫулсерен ҫынсене валли хӑтлӑ та меллӗ ҫуртсемпе тивӗҫтермешкӗн май килет. Канашлура Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Министр тӳрех хута яракан нумай хваттерлӗ ҫуртсен калӑпӑшӗ икӗ хут ӳснине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне строительствӑра кирлӗ материалсене туса кӑларасси пысӑкланнине пӗлтерчӗ. Анчах пыл пички тикӗтсӗр пулмасть. Никӗс хывнӑ ҫурт-йӗре вӑхӑтра туса пӗтермен организацисем те сахал мар. 2013-мӗш ҫулхи иртнӗ уйӑхсен пӗтӗмлетӗвӗсене тишкернӗ хыҫҫӑн республикӑра тӑхӑр район тата икӗ хула строительство планне тултараймасӑр графикран тухса ӳкнӗ. Канаш районӗнче 53% ҫеҫ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫӗмӗрле районӗнче 61%, Шупашкар районӗнче 80, Тӑвай районӗнче 84%. Вӑрнарпа Елчӗк районӗсем пӗр шайрах, вӗсем 85% кармашайнӑ. Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар тата Элӗк районӗсем палӑртса хунинчен 90% ирттернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем те пӑшӑрханаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен тӑван хулинче ҫӗнӗ хваттерсем туянасшӑн. Анчах ҫуртсем хатӗр мар-ха. Унта ӗҫ-хӗл 71% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Ҫавӑн пекех пӑтӑрмах 95% план тунӑ Ҫӗмӗрле хулинче сиксе тухнӑ. Айӑплӑ районсемпе хула администрацийӗн ертӳҫисем пурте черетпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсен патӗнчи лару-тӑрусемпе паллаштарчӗҫ. Кӑтартусем питех лайӑх пулмасан та кӑҫал ҫӗнӗ хваттерсем хӑйсен хуҫисене кӗтсе илессе шантарчӗҫ. Строительство пӗрлешӗвӗсем те ятарлӑ канашлура хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ, ҫитменлӗхсем пирки те палӑртрӗҫ. Ӳлӗмрен ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫре ӑнланмалӑхсем сиксе ан тухчӑр тесе. тесе Тус строительство компанийӗн пуҫлӑхӗ Николай Угаслов малашне совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче пулнӑ ҫирӗпрех йӗркесене тавӑрса ҫӗнӗлле ӗҫлеме сӗнчӗ. Михаил Игнатьев кашни район-хула строительство ӗҫӗнче еплерех ӗлкӗрсе пынине, вырӑнта ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмаллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн Владимир Иванова Чӑваш Республикинчи предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй пулмашкӑн патшалӑх должноҫне лартсах тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Владимир Иванов паянхи кунччен предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ӗҫне обществӑлла майпа туса пынӑ. Ӑна Михаил Игнатьев хӑйӗн указӗпе кӑҫалхи мартӑн вунсаккӑрмӗшӗнче ҫирӗплетнӗччӗ. Халь ӗнтӗ унӑн статусӗ улшӑннӑ май Владимир Николаевичӑн патшалӑх тӳри-шарин ӗҫне кӳренмешкӗн тивет. Ҫавӑнпа пӗрлех Ивановӑн Шупашкар хула депутачӗн мандатне каялла тавӑрмалла пулать. Патшалӑх ҫынни депутат пулма пултараймасть. Ултавпа инҫех каяймӑн. Федерацин хӑрушлӑх службин Чӑваш Енри управленин следстви уйрӑмӗ Мордва Республикинче пурӑнакан 31-ри Алексей Чеснокова тытса чарнӑ. Вӑл хӑйӗнпе хӑрушлӑх службин ӗҫченӗ тесе паллаштарнӑ пурне те, ҫапла майпа ҫынсен йывӑрлӑхӗсене татса памашкӑн шантарнӑ. Ҫыннӑн укҫине хӑй кӗсйине чикес текенсем ултав меслечӗсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Вӗсен серепине лекекенсен шучӗ, шел пулин те, нумайлансах пырать. Ҫынсене улталанӑшӑн Алексей Чеснокова унччен те судпа айӑпланӑ. Анчах ҫакӑ та ӑна усал ӗҫсем тӑвасран чарман. Хальхинче 31-ри арҫын хӑйӗнпе ыттисене Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗ тесе паллаштарнӑ. Ҫапла майпа темиҫе ҫынран пӗр миллион ытла укҫа илнӗ. Куншӑн вӗсене пулӑшма ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама шантарнӑ. Нумаях пулмасть Шупашкар хулин администрацийӗнче ӗҫлекен пӗр ҫын уголовлӑ айӑплавран хӑтӑлас тӗллевпе ултавҫӑна 120 пин тенкӗ панӑ. Анчах хальхинче усал ӗҫе тӑвайман 31-ри арҫын. Йӗрке хуралҫисем ӑна укҫа илнӗ вӑхӑтра тытса чарнӑ. Ҫак ултавҫӑ серепине лекнӗ ҫынсене Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ 39 72 68 номерпе шӑнкӑравлама ыйтать. Сире унта пулӑшма пултараҫҫӗ. Шӑп 90 ҫул каялла Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Сарьел ялӗнче Совет Союзӗн Геройӗ Алексей Иванов ҫуралнӑ. Сумлӑ ята ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Одер юханшывӗ ҫинчи паттӑрлӑхшӑн панӑ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. 65 ҫул каялла Комсомольски районӗнче педагогика наукисен кандидачӗ, профессор, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ Владимир Краснов ҫуралнӑ. 30 ытла спортсмена вӗрентнӗ вӑл. Олимп вӑййисен призерӗн, Раҫҫей тата тӗнче чемпионӗн Ирина Калентьевӑн тренерӗ. Пилӗк ҫул каялла тӗп хулара журналистсен скверне уҫнӑ. Ун чухне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем пурӗ 40 ҫӑка, чӑрӑш тата туйӑ лартнӑ. Сквер пичет ҫурчӗ ҫывӑхӗнче, Иван Яковлев тата Мир проспекчӗсем хӗресленнӗ ҫӗрте вырнаҫнӑ. Ҫар связисчӗн кунне Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн 2006-мӗш ҫултанпа октябрӗн 20-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫыхӑнӑва йӗркелекенсен ӗҫӗ ҫар пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫыхӑну тытӑмӗ ҫулсерен аталанса пырать. Ҫавна май мӗнпур информацие халӗ кирлӗ ҫӗре пӗр самантрах ҫитерме пулать. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн вара паян пукрав. Вӑл Андрей Блаженный таса Турӑ Амӑшӗн пӗркенчӗкне курнипе ҫыхӑннӑ. Ҫак кун таса Турра асӑнса ҫурта ҫутмалла. Вӑл ҫемьере, юратура, сывлӑхра, ӑнӑҫупа тӑнӑҫлӑх кӳрет. Пукрав кунӗнче качча каяс кӑмӑллӑ хӗрсен чиркӗве ҫитмелле, мӑшӑрлантарма ыйтмалла. Ӗлӗк-авал Пукрав кунӗнче пулас мӑшӑр кам пулассине пӗлме хӗрсем юмӑҫ янӑ. Ҫак кун таса Турра тилмӗрсе ыйтсан, вӑл ҫитес ҫулталӑк тӑршшӗпех сире хӑйӗн пӗр енчӗкӗпе сырса илӗ, хӳтлӗхре пулатӑр. Ҫутҫанталӑка сӑнӑр. Ҫилнӗ пулсан хӗрсене куҫ хывакансем нумай пулаҫҫӗ. Юр ҫусан туй-ҫуй кӗрлеттермелле пулӗ. Туй-ҫуй тенӗрен шӑп 170 ҫул каялла октябрӗн 14-мӗшӗнче Мендельсонӑн туй маршӗ янраса кайнӑ. Ӑна пӗрремӗш хут Потсдамра Шекспирӑн «Ҫуллахи каҫри тӗлӗк» пьесинче илтме май килнӗ. Ҫак кӗвӗ авторӗ Якоб Людвиг Феликс Мендельсон Бартольди пулнӑ. Ҫантанпа кашни туй ҫак маршпа пуҫланать. Ырӑ ҫак йӑлана пуҫараканӗ Дороти Карью тата Том Даниэль. Вӗсем Аслӑ Британире мӑшӑрланнӑ. Анчах та Прусси патши Фридрих Вильгельм тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа Мендельсон маршӗпе ҫемье ҫавӑрас йӑла ӗмӗрлӗхех ҫирӗпленнӗ. Вӑл паянхи кун та тӑсӑлать. Чӑваш Енпе Пушкӑрт Республикисем ӗмӗртен туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Культура, ӳнер, ӑслӑлӑх пур енӗпе ҫыхӑнусем йӗркеленӗ. Тинтерех Ӗпхӳре. Пушкӑрт халӑх поэчӗн, социализмла ӗҫ геройӗн Мустай Каримӑн палӑкне уҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва Валерий Туркай та хутшӑнчӗ. Вӑл пушкӑртсен паттӑр ывӑлне чи ҫӳллӗ ту ҫинче хӑпартӑм эп кӗнекине халалланӑ. Нарспи поэмӑн хӑватне упракан йӑхташӑмӑрсене те парнесӗр хӑварман. Мустай Карим Чишма районӗнчи Кляш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл «Долгое-долгое детство», «Не бросай огонь Прометея» тата ытти нумай хайлав авторӗ. Пушкӑрт халӑх поэчӗ, СССР патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Валерий Туркайӑнпа 23 ҫул каялла Шупашкарта паллашнӑ. Ҫыру ҫӳретсе туслӑха ҫирӗплетнӗ. Мустай Сафичӑн ал ҫырӑвӗсене чӑваш халӑх поэчӗ халӗ те тирпейлӗн упрать. Мустай Карим вӑл чӑннипех те пӗтӗм Совет Союзӗнче, пӗтӗм тӗнчере пӗлнӗ, хисепленӗ поэт. Пирӗн халӑхпа та Мустай Карим туслӑ ҫыхӑну тытнӑ. Вӑл Ухсай Яккӑвпе туслӑ пулнӑ. Вӗсем вӑрҫӑчченех паллашнӑ. Кайран вӑрҫӑра кӗтмен ҫӗртен сасартӑк вӗсем тӗл пулнӑ. Икӗ тус, икӗ ентеш. Петр Хусанкайпа туслӑ пулнӑ. Мустай Карима халалланӑ палӑкӑн авторӗ Андрей Ковальчук. Кӳлепен ҫӳллӗшӗ 6 метр. Ӑна йӗри-тавра фонтансем, илемлӗ клумбӑсем сырса илнӗ. Скульптор ӑна икӗ ҫул ӑсталанӑ. Пушкӑртстан чӑвашӗсен Ӗпхӳри вырсарни шкулӗнче Нарспи поэмӑн Нарспи ҫичӗ чӗлхепе тухнӑ Нарспи кӗнекен презентацине эпир ирттертӗмӗр. Питӗ йышлӑн пуҫтарӑннӑ унта питӗ сумлӑ, хисеплӗ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак кӗнекен Ӗпхӳри уявӗ халӑхсен туслӑхӗн уявӗ пулса тӑчӗ. Мустай Карим пултарулӑхӗпе тата ҫичӗ чӗлхеллӗ Нарспипе Валерий Туркай кӗнекисенче паллашма пултаратӑр. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Самбопа кӑсӑкланакансем Чӑваш Енри юлашки вӑхӑтра йышлансах пыраҫҫӗ. Тин кӑна Грецире иртнӗ ҫамрӑк самбистсен тӗнче турнирӗнчен ентешсем пирӗн ылтӑн тата кӗмӗл медальсемпе таврӑнчӗҫ. Ӑмӑрту Грецири Салоники хулинче иртрӗ. Пирӗн спортсменсемшӗн вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ. Чӑваш каччисемпе хӗрӗсем пӗр ылтӑн тата виҫӗ кӗмӗл медаль ҫӗнсе илейрӗҫ. Вӗсем пурте Олимп резервӗсем хатӗрлекен ачасемпе ҫамрӑксен самбопа дзюдо шкулӗнче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Финала ӑнӑҫлӑ ҫитсе пӗрремӗш вырӑна Европа чемпионӗ Максим Иванов тухрӗ. Вӑл 68 килограмлӑ виҫере хӑюллӑнах Кӑркӑсстан ачине парӑнтарчӗ. Эдера Лаврентьева вара иртнӗ ҫул тӗнче ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗскер 48 килограмлӑ виҫере кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ. Вӑл финалта Украин хӗрне ҫеҫ выляса ячӗ. Икшер кӗмӗл Наталья Степановӑпа Владимир Алексеев тивӗҫрӗҫ. Нимӗҫсем тунӑ кӗпер, шыв сикки, Ильин тӑвӗ ҫак вырӑнсене республикӑра пурӑнакансем пӗлсех те каймаҫҫӗ. Эпӗ кунта пулнӑ пултарулӑх ӗҫӗсен конкурсне шӑпах ҫакнашкал интереслӗ объектсене тупса палӑртас тӗллевпе Ростелеком пӗрлешӳ пуҫарӑвӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш вырӑна кам тухнӑ? Тӗплӗнрех ун пирки пирӗн тепӗр пирӗн кӑларӑм хыҫӗнче эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепрер пуличчен. Ростелеком пӗрлешӳ йӗркеленӗ «Эпӗ кунта пулнӑ пултарулӑх ӗҫӗсен конкурсӗ» июлӗн 22-мӗшӗнче пуҫланса сентябрӗн 30-мӗшӗччен пынӑ. Унта республикӑра пурӑнакан чылай ҫын хутшӑннӑ. Конкурс комиссийӗ Канаш, Етӗрне, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Куславкка районӗсенчен, тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкартан анлӑ палӑрман хӑйне евӗрлӗ вырӑнсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ материалсене тата фотоӗҫсене пурӗ 15 ҫынран 18 ӗҫ йышӑннӑ. Чи кӗҫӗнни Анна Пуганина пулнӑ, вӑл 11 ҫулта. Чи асли вара Алтӑххӑрти Лев Васильев. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – регионшӑн интереслӗ пулма пултаракан сахал пӗлекен объектсене тӗпчесси, туризмпа кану валли ҫӗнӗ вырӑнсем шырасси. Ӗҫсене сумлӑ жюри членӗсем пӑхса тухнӑ. Вӗсен йышӗнче Ростелеком пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри филиалӗн директорӗ Сергей Иванов, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков, журналистсен союзӗн председателӗ Валерий Комиссаров, ҫавӑн пекех физкультурӑпа спорт тата туризм министрӗн ҫумӗ Алексей Яковлев. Светлана Кузнецовӑн нимӗҫсем тунӑ кӗпер пирки ҫырнӑ пултарулӑх ӗҫӗ чи пысӑк балл пухнӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, кӗпер Канаш районӗнче вырнаҫнӑ. Рим архитектурипе тунӑскер культурӑпа искусствӑн хӑйне евӗр палӑкӗ шутланать. Пӗрисем ӑна 1913-17-мӗш ҫулсенче, теприсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тунӑ тесе шутлаҫҫӗ. Кӗпере экстремаллӑ спорта, роуп-джампинга кӑмӑллакансем иленнӗ. Вӗсем сикме ятарласа Шупашкартан килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех жюри членӗсем тата тӑватӑ ӗҫе пысӑк хак панӑ. Вӗсен шутӗнче Алексей Донскойӑн Чӑваш Енри кӗмӗл каскад шыв сикки, Альбина Замуткинӑн Ильин тӑвӗ чи илемлӗ те сӑваплӑ вырӑн, Лев Васильевӑн Шанӑҫ утравӗ тата Алексей Заболотновӑн Промышленноҫ зони илемлӗ пулма пултараять-и ӗҫӗсем. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсем тата хаклӑ парнесем парса чысланӑ. Кӑмӑл тӑвакансем конкурса хутшӑннӑ ҫынсен ӗҫӗсемпе Ростелеком пӗрлешӗвӗн 3W пӑнчӑ Евенс пӑнчӑ Волга пӑнчӑ РТ пӑнчӑ ру сайтӗнче паллашма пултараҫҫӗ. Олеся Русакова, Ольга Григорьева, Евгений Анисимов, Республика.